أحمد الحاجي. نحن Сегодня в городском округе города Аргун из средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмада-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цун, приобретены строительные материалы. Дала сагӀа йойла церан, Дала диканца бекхам бойла. نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله. Вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонде аьллера, иштта къовна дечигаш, мана, чоьнаш яха сайн таро яцара, ницкъ ца кхачара аьлла. Вай паччахьо Аймано дӀахайна хӀара гӀуллакх. Массо а къовна гӀирсий, неӀ, кор-денга хӀума суна вада хьаяийтина, Дела реза хилира шуна. Дала сагӀа йойла Айманин тӀерий, вай паччахьан тӀерий. Ас фонде обращени йинера, иштта гӀо доьхуш отопленина. ТӀаккха сиха хьовса а баьхки, сиха йохьуш баьхки суна, Дала къобалдина, сагӀа йойла везан Дела. Айманин, сийна, вай паччахьий.